шушы бүлмәдә, менә именно мен шушы ишекне ачтым. Шушында уже кып-кызыл булган инде бөтен җир. Менә без кухнягыбызны. Монда туалет бар, менә ярка кухня. Монда прихожа. Мен башта жүгіріп кіріп яқтан чуть-чигін су айырдым. Аннан газны бұрдым. Ала шортласа бек қорқыныш болады. Мұнда болам білән, қызым білән оны ғымлық ойды. Аны кіріп қышқырдым аннан соң. Аннан мұнда 14 яшік малайым йоқлайды. Оңа кіріп үндәштім. Болам білән қызымны шығарып жибердім. Оны ғымны малайым кире жүгіріп кірген, яғни баласын бет. Мен жүгіріп кіріп, мұнда столар іші, көршілерім, яңған көршілерім. Оларға қышқырдым, біз янабыз кірегіз бізге деп тәрәзеден. Олар енді мен біле қашыққанша олар жүгіріп кірген әрі. Мен мені шушы бүлмеден бүтін документларымызны құшақлап шығып жүгірдім меннен. Но шыққанда мен айында от неткен ие. Бүлме ішіліп түстейді. Мен баламны алып әлектіріп шығып кеткенде. Но көршілер, Аллаға шүкір мені бұл тәрәзені дән кіріп, bütün kirekli, sami необходимый әйберләребезне, хит bir кат киемнәребезне чыгарып, менә бөтенесен хәзер күршеләргә кирттеләр, сортировать иттеләр, кайсын жуарга, кайсын киптергә куеп, бөтенесен алар рәтлиләр инде хәзер. Аллага шөкер туганнарым, күршеләрем барсы да ярдәмнән ташламадылар, Аллага шөкер. Аллага шөкер, менә шушындый хәлдә калдык. Yigitler kurşular mı? Kurşular var, avlaşlar mı? Silahı zaten. Bunların ya koyunanan bekletip kullanmıyor. Bunların saklasın ömrüm buyurdu. Yine bunlar ise zor kalkan Allah'a şükür. Özü bizden yüge birgen, eti bilen, eni birgen. Krenleri biz onlar ise sağ. Onları yanmaganlar da, pişiranmaganlar da onları apşırıp alıp koyduruldu. Bunların nezgine yanmıyor. Tekçilerine, işçilerine, pajarni hizmetkarlarına, varsına da bir zor rahmet, kuşlarımız bütün o halkına bir zor rahmet edesiniz ki, bütün bunları bir şu hasretler kırıda yanmasın bir sınada geldi. Biz kuruyanlık kişi bütün kişi kurmasın, bir zor rahmet varsına da. Aynışı buldu yangın. Tuğanda yıgırıp iğe kırdım, yıgırıp tügül, kıyar jığan yemparnik taşularını kırdım. Sütlerimni gene uğraştırıp koyayım, bulma eşigini açsam, bulmam kıpkızılı indi. Tizgine yapıp, şütçeklerini ayırdım, cügürüp girip, gaz şütçekini ayırdım. Ondan balalarımı yukudan tırgızıp, uğramğa çıkıp cügürdük bütünü bizdegen. Balalarım Allah'a şükür isen sağ kaldılar. Ali tek yapılarından uyanıp taşıtmayanlar idi. Bu bir güçlü buldu. Halk bir nindi de yardımga kile olamadılar, pajarnilardan başka bir nişikte yardım ite turgan tuguli. Bütün jirde issilik, kaynar yolkun. Olar pajarnilar bulmasa yonu bütken bulur. Yani şular yardımı bilen. İsen sağ kaldık. Allah'a şükür.